Lalhai pahnina bung 4. Hmeithainu sahriek sukpung. Chun zawlnei naupasalhai naunuhmeihai laia tu amani chu a khek a, Elisa kuomah, "I siehlaw ka pasal chu a thi ta a, i siehlaw chun Lalpa a ṭi hlak ti i hriet a, chuongchun a leibatna pa a hung a, ka nauhai pahni suoka um dingin ama kuomah ṭhuoi a tum a nih," a ta. Chun Elisa chun a kuomah, "I ta dingin ieng am thaw pek ka ti che a, i ina iem i nei a, mi hril rawh," a ta. Chun ama nu chun, "I siehlawnu hin ina hriekbur khat ti chau naw chu iengkhawm ka nei der nawh," a ta. Chun ama chun, "Fe la, i tuolbawmhai bel po po, bel ruokhai chu haw khawm ṭeu rawh, tlawmte chu haw naw rawh. Chun lut i ta, i naupasalhai le nang chu kawt inkhar khum in ta, chuongchun chuong bel po pohaia chun hriek chu sung rawh. Chun a sip chu sie hmang pei bawk la," a ta. Chun a kuoma inthawk chun a fe ta a, a naupasalhai le ama chun kawt an inkhar khum a. Chun belhai chu a kuoma an hung lak a, ama chun a lo thun pei a. Chun hieng hi a hung na, belhai po po chu a sip phing leh a naupa kuoma chun, "Bel dang mi la hung la pek ro," a ta. Chun ama chun a kuomah, "Bel dang a um ta nawh," a ta. Chun hriek chu a kang ta a. Chun a hung a, Pathien mi chu a hril a, ama chun a kuomah, "Fe la, hriek chu zawr la, i bat chu thung la, a la chuong chun nang le i naupasalhai chu inchawm ro," a lo ta. Elisa le Sunam nuhmei chanchin. Chun ni khat chu hieng hi a hung na, Elisa chu Sunam khuoah an zin a, chu khuoa chun nuhmei neinung tak hi a um a. Ama chu Elisa chu bu fa dingin a lo ko ṭal hlak a, chun chuong chu a na. Chutaka a fe zat el chun chutaka chun bu fa dingin a lut hlak a. Chun ama chun a pasal kuomah, "Ngai ta, hi mipa hi hung sir rawp hlaktu hi Pathien mi thienghlim a nih ti ka hriet a nih. In sawng chite bawl ei ta, chutaka chun khum le dawkan le ṭhungna le khawnvar siena sie ngei ta, a hung po leh chutaka chun a chawl theina dingin," a ta. Chun ni khat chu chutieng chun a hung inzin a, pindana chun a lut a, a zal ta a. Chun a siehlaw Gehazi kuoma chun, "Hi Sunam nu hi hung ko ka ta, hi Sunam nu hi hung ko ta," a ta. Chun a hang ko hnung chun a hmaa chun a hung ngir a. Chun ama chun a kuomah, "Ngai ta, hi nangin thei tawpin i mi duot a, ieng am thaw pek veng ka ti che a, lal amanih, sipai hotu amanih biek pek che i nuom am, tiin a kuomah hin hril ta," a ta. Chun ama chun a dawn a, "Mani chipui laia cheng ka nih annawm," a ta. Chun ama chun, "Ieng am ei thaw pek ding a ni chu aw?" a ta. Chun Gehazi chun, "Naupasal a nei der lu naw a, a pasal khawm tar an tah," tiin a dawn a. Chun ama chun, "Ama chu hung ko rawh," a ta. Chun ama chu a hung ko chun kawtkhara chun a ngir a. Chun ama chun, "Hi hun pha hin hun a hung inlet nawk pha chun naupasal pawm tang i tih," a ta. Chun ama minu chun, "Ni lo ve, nang pu, Pathien mi i siehlawnu kuoma hin khel hril naw rawh," a ta. Chun nuhmei chu an rai a, a kuoma Elisan a hril hun, chu hun chu a hung tlung chun naupasal a nei ta a. Chun naupang chu a hung inṭhang lien a, ni khat chu hieng hi a hung na, a pa kuoma, bu siktuhai kuoma a fe ve a. Chun a pa kuoma chun, "Ka lu, ka lu," a ta. Chun ama chun a siehlaw kuoma chun, "A nu kuoma ama kha ṭhuoi rawh," a ta. Chun ama chun a pawm a, a nu kuoma hang tlungpui chun a nu khup chunga nisa inding chen chu a ṭhung a, chun a thi ta a. Chun a hang fe a, ama chu Pathien mi khum chunga chun an zal ta a, chun kawt a khar khum a, ama chu a suok ta a. Chun a pasal chu a ko va, "Ka ngen che hi, Pathien mi kuoma ka va tlan a, ka hung kir nawk vak theina dingin siehlaw pakhat le sabengtung pakhat kha mi hung ngaituo pek rawh," a ta. Chun ama chun, "Vawisun kher kher ieng dingin am ama kuoma chun feng i ta, Thla thar a ni naw a, chawlni khawm a ni bawk si naw a, a ta. Chun ama chun, Ṭha tho de ni, a ta. Chun sabengtung chu a chuong pha a, a siehlaw kuoma chun, Khal la, hma tieng fe pei rawh, ka ti chau naw che chun mi sukmuong naw rawh, a ta. Chuongchun a fe a, Karmel tlanga Pathien mi kuoma chun a hang tlung ta a. Chun hieng hi a hung na, Pathien mi chun ama chu hla taka a um lai chun a lo hmu a, a siehlaw Gehazi kuoma chun, En ta, sawtaka saw Sunam nu kha a nih. Tuhin ama tuok dingin tlan la, a kuoma, Nang i dam de maw, i pasal kha a dam de maw, naupang kha a dam de maw, lo va ti rawh, a ta. Chun ama chun, Dam e, tiin a lo dawn pei a. Chun tlanga Pathien mi kuoma a hung tlung chun a kephahai chu a chel tlat a. Chun Gehazi chu ama hnawt kieng ding chun a hung hnai a. Nisienlakhawm Pathien mi chun, Tosan phawt el rawh, a sunga a lungril a lungngai a nih. Lalpa chun chu chu a thup hmang a, ka kuoma a mi la hril si nawh, a ta. Chun ama chun a kuoma, Pu, naupasal ka hni hrim che am a nih? Mi hlem naw rawh, ka ti hrim a ni naw am a nih? a ta. Chun ama chun Gehazi kuoma chun, I dir kei ṭha la, i kuta ka hmawl kha chawi la, fe rawh khai. Mi tukhawm in tuokpui chun chibai buk naw la, chun tukhawma chibai an buk che khawma buk thung naw rawh. Chun ka hmawl hi naupang hmai chunga chun innghat rawh, a ta. Chun naupang pa nu chun, Lalpa hringna le nanga hringna salin ka hril a nih, inthla naw ning che, a ta. Chun a tho a, a zui ta a. Chun Gehazi chun anni chu a lo hmakhal a, naupang hmai chunga chun hmawl chu a lo innghat a, nisienlakhawm ri le hmang a nei naw a. Chuleiin ama chu lo tuok dingin Gehazi chu a va kir a, naupang chu a meng naw tawp el a ta, a lo hril a. Chun Elisa chu in a hung lut chun, Ngai ta, naupang chu a thi ta a, khuma chun a lo zal a. Chuongchun a va lut a, an pahni chun kawt an khar khum a, Lalpa kuoma chun an ṭawngṭai ta a. Chun a hang fe a, naupang chunga chun a hang bawk a. Chuongchun a bau chunga a bau, a mithai chunga a mithai, a kuthai chunga a kuthai a sie a. Chuongchun naupang chunga chun a zuk bawk nawk a. Chun naupang tisa chu a hung lum ta a. Chun a hung kir a, in sunga chun hnung tieng hma tieng hin vawi khat an lawn a. Chun a hang fe a, a chunga chun a hang bawk nawk a. Chun naupang chu vawi sari a hung insim a, chuongchun a mit a hung meng ta a. Chun Gehazi chu a ko a, Sunam nu kha hung ko rawh, a ta. Chun ama chun nuhmei chu a hung ko a, a kuoma a hung lut chun, I naupa kha pawm rawh, a ta. Chun ama minu chu a va lut a, a hmaia hnuoi sikin chibai a buk a. Chun a naupa chu a pawm a, a suok ta a. Zawlneihai ta dinga Elisa thilmak thaw. Chun Elisa chu Gilgalah a fe nawk a. Chun chu rama chun ṭam nasa tak a tla a. Chun zawlnei naupasalhai chu a hmaa chun an ṭhung a. Siehlaw kuoma chun, Bel lien tak inchun la, zawlnei naupasalhai ta dingin hmepawk suong rawh, a ta. Chun mi pakhat chu Rama an hna zawng dingin a va fe a, grep suok hrui hi a va hmu a. Chutaka um zam chu a pawm khawp ṭeuin a hung inkhawm bawk a, a hung a, a chan nawi a, hmepawk bela chun a thlak ta a, an hriet si naw a. Chun mihai ta ding chun fak dingin an hang thur suok a. Chun hieng hi a hung na, an fak lai chun, Aw Pathien mi, bela hin thina a um a nih, tiin an khek suok ta a. Chuongchun an fak thei ta naw a. Nisienlakhawm ama chun, Beiphit hung la ro, a ta. Bel sunga chun a deng lut a, Mipui fak dingin thur suok ta ro, a ta. Chuongchun bel sunga chun thil ṭha naw hrim chu a um ta naw a. Chun Baal Salisa inthawkin mi pakhat a hung a, Pathien mi chu ra hmasa bei, bu man bei 20 le bu thar vui a ipin a hung chawi pek a. Chun ama chun, An fak dingin mipuihai kha pe rawh, a ta. Chun a siehlaw chun, Iengtin am hi hi mi 100 hmaa chun fak dingin siem ka ta? a ta. Nisienlakhawm ama chun, An fak dingin mipuihai kuoma chun pe rawh. Lalpa chun fang an ta, fa seng naw ni hai a ti a nih, a ta. Chuongchun an hmaa chun a sie ta a, an fak ta a, Lalpa thu ang ngei chun an fak seng ta naw a.